та хамба. О, хамба па, рахмет, нау. Буйда. Урожай бұйырса жақсы болатын сияқты, уже гүлі шығады помидордың. А, көрейік. Рассадыны... Света бәрін үлгереді әтеуш. Да, рассадыны марттың бірінде ектім. Содан кейін оны теплицаға көшті. Бүгін үйінің ексімі, мен уже гүлдеп тұр. Қараңыз гүлдері бар. Құтты болсын. Бұйырса шамалы уақыттан кейін помидор жеміс келді.